Юлашки вӑхӑтра ҫурт-йӗр хӑпартас енӗпе ӗҫлекен усламҫӑсемшӗн чӑрмав нумайланчӗ. Ӗҫ-пуҫ кирек хӑш тапхӑрӗнче те вӗсем йывӑрлӑхсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Ытларах чухне административлӑ чӑрмавсем сиксе тухаҫҫӗ. Документсене пухса вӗсене йӗркене кӗртсе ҫитерме кансӗр пулнӑран ӗҫ те тытӑнса тӑрать. Кирек мӗнле ӗҫлӗ хута та влаҫ тытӑмӗнче пӑхса тухаҫҫӗ. Чӑваш Енре те ҫав йӗркех ӗҫлет. Строительство бизнесӗ умӗнчи тумхахсене пӗтерес тӗлӗшпе пирӗн республикӑра мӗн тӑваҫҫӗ? Ун пирки пирӗн сюжетра тӗплӗнрех. Республикӑри ҫурт-йӗр хӑпартас ӗҫе строительство министерстви тӗрӗслесе тӑрать. Чи малтанах ҫурт-йӗр хӑпартмалли объектӑн патшалӑх ыйтнипе килӗшсе тӑмалла. Кайран ҫеҫ ҫурта хӑпартма, юсав ӗҫӗсем ирттерме ирӗк параҫҫӗ. Строительство министерствинче ҫурт-йӗре хӑпартма ирӗк илме ҫӑмӑл мар. Чылай чухне опыт ҫукран йӑнӑшсем каяҫҫӗ. Ку вара каллех ӗҫе чарса тӑрать. Ҫавӑнпа та республика правительстви строительсене ҫӑмӑллӑх кӳрес тӗлӗшпе ятарлӑ программа ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑн пекех строительство министерствинче документсене хатӗрлес ӗҫ тӗлӗшпе тӗрӗслев ирттернӗ. Пурӑнмалли ҫурт хӑпартма ҫӗр илес пулсан вӑтамран та ҫичӗ уйӑх иртет. Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫул ҫӳрев карттипе усӑ курас пулсан вырӑнти хӑй тытӑмлӑхра вӑй хуракансен строительство организацине ҫӗр париччен проектпа паллашмалла, кайран патшалӑх кадастр учетне тӑратмалла. Ку вара килӗшӗве кӗске вӑхӑтрах татма тата ҫурт хакне йӳнӗрех тума пулӑшать. Строительство ӗҫне пуҫӑниччен чи малтанах саккунпа килӗшсе тӑракан документсене пуҫтарса вӗсене йӗркене кӗртме манмалла мар. Пӗлтӗртенпе строительство министерстви ҫурт-йӗр хӑпартма сакӑр строительство компанине ирӗк панӑ. Ҫавӑн пекех паянхи ларура усламҫӑсене ӗҫлеме ҫӑмӑллӑх кӳресси пирки те сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫейри регионсем инвестицишӗн тупӑшни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Инвесторсем вара инженерипе социаллӑ инфраструктура лайӑх аталаннӑ тата ӗҫлеме ҫӑмӑл регионсене суйласа илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Михаил Игнатьев май ҫитнӗ таран предпринимательсене пулӑшма, вӗсен умӗнче алӑксене уҫма хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.